Selamat lemai sereta meri tabi basa ngagai kita semua. Aku Debbie deka begulai enggau kita ba Buletin UKAS Bagi Iban. Batang berita malam tu. Parti Pesaka Bumiputera Bersatu, PBB, Sarawak nangka ulih ngetanka hak negeri tu belalauka empat dokumen besai. Premier Sarawak ke nyadi Yang Dipertua Parti PBB Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg madah dokumen nya iya nya Konstitusyen Malaysia, Kontitusyen Sarawak, Sempekat Malaysia enggau Suruhanjaya Cobbold. Ku iya, pemereti ati tegap ngagai hak ke disempekat dalam konstitusyen enggau dokumen sejarah nya beguna endar laban nya ukai semina diaku tang dijaga enggau diintu enggau menyana. Parti kita berdasarkan kepada empat igi tu. Perjuangan kita dalam Sarawak adalah berdasarkan kepada empat. Tidak lebih, tidak kurang. Satunya Perlembagaan Malaysia, nak warna oren. Nak warna biru, Perlembagaan Sarawak. Nak warna hitam, Malaysian Agreement. Perjanjian Malaysia. Nak warna PBB tu mirah eh, adalah Cobbold Commission Report. Empat digit tu. Parti kita PBB, kita mempertahan hak kita. Bukan kerana kita mempunyai semangat kedaerahan, tidak. Kita berpandu kepada empat dokumen tu. Tidak lebih, tidak kurang. Maka pimpinan PBB hendaklah berjuang atas fakta yang ada. Iya nerang ke pekara nya lebuh bejaku ba Konvensyen Khas Parti PBB 2023 di Dewan 1 Bangunan Hikmah Exchange Kuching kena Hari Enam. Sama datai Sapit Menteri Besai ke nyadi Mandal Yang Dipertua Kanan Parti PBB Sarawak Datuk Seri Fadillah Yusof, Sapit Premier Sarawak Datuk Amar Douglas Uggah Embas enggau Datuk Amar Awang Tengah Ali Hasan, Kaban Kaunsil Supreme PBB sereta bala kaban PBB Zon Kuching. Nambah ke nya, Yang Dipertua Parti PBB Sarawak nya mega nyemetak madah ke karbon nyadi siti ari hak dipenggi orang Sarawak lalu nadai jaku hak kaunsi. Iya sekali agi madah nya udah disempekat di baruh Perkara 95E Konstitusyen Malaysia. Ada orang madah karbon tu hak kongsi. Termasuk rakan kita di Persekutuan, saya kata tidak. Karbon adalah hak orang Sarawak. Rujuk kepada perlembagaan. Saya ngembak. Maknanya saya bukan kosong-kosong omong-omong kosong. Berjuangkan hal Sarawak tu di bawah 95 bracket E. Datuk Wan, loyal, loyal, ni lagi loyal tu. Loyal belakang, loyal. Depan loyal. Baca tak ya? Baca tak ya? No dalam bracket dah mirah ya. Subject to clause 5 under Article 91 and under Article 95A, the state government shall not be required to follow. Not required to follow the policy formulated by the National Land Council or by the National Council for Local Government as the case may be. But the representative of the state shall not be entitled to vote on question before the council. Ya hak kita ya, termasuk hal tanah ya. Dulu ari nya, Datuk Patinggi Tan Sri Abang Zohari madah ketujuh konvensyennya diatur dikena ngerami pemujur Sarawak ke udah berjalai ke pangku pengawak pengelama 60 tahun dalam numbuh ke Malaysia. Konvensyennya mega mendak tuai Rabam Nembiak PBB Sarawak Miro Simoh begulai enggau Kaban Parlimen Batang Sadong Rodiyah Sapiee enggau dua Raban Nembiak PBB Sarawak nguluk ke pengawak maca ikrar taluk sebedau berjadi ke simbolik berjadi konvensyen. Seraya Datuk Seri Fadillah madah ke semua kaban PBB meri sukung tegut ngagai Datuk Patinggi Tan Sri Abang Zohari. Yang madah bala kaban PBB Pampang Zon Selatan udah madah ke sukung tegut sidak ngagai Datuk Patinggi Tan Sri Abang Zohari jadi tuai parti atau ke negeri Sarawak. Yang pertamanya, Kami ahli-ahli Parti Pesaka Bumiputera Bersatu PBB memberi sokongan yang tidak berbelah bagi kepada Yang di-Pertua PBB dan Premier Yang Amat Berhormat Datuk Patinggi Tan Sri Abang Haji Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Haji Openg untuk terus menerajui PBB dan GPS bagi memastikan kestabilan politik Sarawak dan negara Malaysia. Iya bejaku munyi nya lebuh mantaika motion ke dibantai bala pegari PBB tetiap pampang beserimbai Majlis Konvensyen Khas PBB. Ba jurai nya bisi 8 motion udah dikenatai ke Datuk Seri Fadillah tebal agi madah ke sukung enggau pengandal sida ngagai polisi enggau ekonomi baru ke dipejalai Premier Sarawak. Iya mega meransang bala kaban PBB seruran ngemeranka ulah beserakup enggau taluk ngagai parti nya enggau Gabungan Parti Sarawak GPS. Kita tidak mahu dan kita akan menentang apa jua usaha untuk melemahkan dan memecah belahkan GPS. Sama ada tu daripada luar, apatah lagi mun daripada dalam. Jadi ya dilafazkan oleh ahli-ahli parti kita tadi. Jadi setidaknya Maut Naga, semua komponen parti dalam GPS kena bersatu. Kena pegang semangat penubuhan GPS. Kita sik boleh dipecah belahkan. Apatah lagi mun ada unsur-unsur ya, cepat-cepat kita semua kena ambil tindakan. Iya nyemetak madah penau Premier Sarawak nya dituai udah nyuman ke baru ekonomi negeri tu pengudah kusut ketegal pandemik COVID-19 ke alai Datuk Patinggi Tan Sri Abang Zohari udah ngelaka pelin pengawal khas dikena mantu rakyat ke tebunsa ketegal pandemiknya. Udahnya Presiden Republik Indonesia Joko Widodo enggau Sultan Brunei Sultan Hassanal Bolkiah deka nyadi temuai di Pebasa Rambau Forum Dagang Muslim Global GMBF 2023 edisi kedua ke deka diatur kena 28 nyentuk 30 November 2023 di Palan Aum Besai Borneo Kuching BCCK. Perkaranya dipadah ke Sapit Premier Sarawak Dato' Amar Awang Tengah Ali Hassan pengudah ngetuai ke Aum Bekaul GMBF 2023 di Wisma Bapa Malaysia di Kuching kena hari 5. Tujuh forum berambai ke jako inovasi dan transformasi dalam ekonomi Islamnya jadi hub penemu ngagai perintah serikat enggau komuniti sivil nyerukai pengawal di kemeran pemadu manah enggau inovatif dalam bermacam domain baka perkara wang Islam, teknologi gadung enggau betanam betupi. Kelimpahnya forumnya megak jadi pelasar cukup keman nur nempak kawal antara dunia Islam dengan komuniti ukai Islam. GMBF 2023 deka diisi enggau jaku ari bala tuai dunia Islam sesi pleno bengkel pengerami anugerah ngau makai lemai. Antara julu ngau objektif ngatur forumnya ngambil ngenyemak ke dunia Islam ngenempak kaul serta berkongsi ke penemu ti tegap kelebih lagi di Timur Tengah, Asia ngau serata dunia. Kelimpahnya, tujuh bukai forumnya meransang pengawak beranak ke puku di menua Islam ngau nyerukai peluang baru ngau ngerandang pengulih pemansut ngau makit ke apin diserungkai serta di hub penemu Islam ngagai perintah sektor peribit ngau komuniti sivil di dunia Islam ngau kebukai. Forum Dagang Muslim Globalnya dipungkal Institut Strategik KSI untuk Asia Pasifik, Balai Dagang Industri ngau Betanam Betupi Islam ngau Global One. Nitih ke penerang KSI ianya raban pemikir serantau terbilang di Kuala Lumpur seraya Balai Dagang Industri Ngau Betanam Betupi Islam ICCIA sebuah institusi di Pegulai Gerempuan Kerjasama Islam OIC ngau pegari sektor peribit Muslim di 66 menua. Seraya Global One ianya gerempuan ukai dikuasa perintah NGO Induk ke alai Indo Upis Sidak di London kediaku Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu engau komited nguyang ngagai pengawak kungsi antarabangsa dialog pemansang eksklusif ngau pemeruan. Nguyang ngagai berita bukai, Menteri Utiliti engau Telekomunikasi Sarawak, Datuk Julaihi Narawi udah ngetuai ke delegate Perintah Sarawak bak penemuai ngagai upis air engau atur rampak menua DWER di Australia kena hari 5. Nitih ke penerang berita tampai lama batang tujuh temuainya dekat nungkup atur pemansut engau bekal air, struktur industri, nyengkau melakar kerjasama undang-undang engau mantau. Ngatur pengawal serta model dagang kekedua DWER engau upis air Australia. Nambahkenya DWER menggi tangguh pengawa ngatur enggau nyaga rampak menua meransang ngemeran ke pengawa meruan nentuka kualiti ai enggau ngintu rampak menua di Australia Barat. Rambau penemuainya, delegate mega mendiang ke penerang ari Upis Ai kenyedia ke servis ai pemadu besar di Australia Barat. Dato' Julaihi madah ke penemuainya berguna nar Laban Sarawak ngangkat ke Australia jadi cuan dalam industri bekal ai. Kok ia Sarawak ngau Australia ngembuan mayuh perkara kesama lalu temuainya berguna nar Laban Sarawak dekat ngangkat ke perintah Australia nyadi tuan ari suku pemansut ai ngau industri bekal ai dikena ngelakar ke model pemadu manah ngau engkeman ungkup negeri tu. Seraya di Meradong, sepenyampau 33 nembiak nyulut bak perisal sijil tinggi Persekolahan Malaysia STPM 2022 engau 121 nembiak mujur dikangau nampung pelajar di Universiti di Meradong terima inisiatif ketiga penyulut sida. Pengawal nyuaka inisiatif dengan semua penyampau RM38,200 ngena grant projek Med Pemansang Menua Pesisir MRP-nya dipejadi ke Kaban Kaunsil Negeri Adun Meradong Datuk Ding Kuang Hing rambau pengawal ke diatur di Dewan SMK Meradong kena rimpat. Bajaku dipansut ke ya, Datuk Ding percaya suku ngau peransang diberinya dekat meransang semua nembiak yang kaum bala pengajar serta apa inai lalu meri peransang ngagai bala nembiak terus ransing nguliah ke pemujur dudi hari. Kok ia inisiatif ke diberinya Arya kenyadi pegari rakyat Dun Meradong dikena meri peransang ngagai bala nembiak bak sita ia nyapai penyulut dalam perisa STPM lalu udahnya di universiti. Dulu arinya kena hari tiga, Datuk Ding terima temuai basar di Serakok, Komuniti Sungai Tulai Bintangor ngau PIBG SK Ulu Meradong di Palan Servis Dun Meradong. Antara perkara bisi di kerandau ya, ngau bala kaban Serakok Komuniti Sungai Tulai Bintangor ianya pasal pengawal nyaga palan hemodialisis Sungai Tulai Bintangor. Udahnya Datuk Ding nerima penemuai basar di bala kaban PIBG SK Ulu Meradong ngambil berandau ke pengawak ngagak gelanggang badminton di SK Ulu Meradong. Ia udahnya bisi limpang berandau ngau tuai rumah David Nyalin nanya pasal status ngentak rumah panjai baru di Tanah Putih ngau ngarap ke pengawaknya lancar. Datuk Ding mega nerima surat kangau ari tukang wang Kelab Main Bul Meradong Ahmad Udin ngambil datai menjadi kepekit main bul berserimbai pengerami Bintangor 2023 kena 23 September tu di Komplek Lumba Bintangor. Berita kepenudi. Pengawal Ngatur Sarawak Agrofest SAF 2023 ke Bepun hari 5 mujur mata perati mayuah penguyang ngelingi kucing. Berambai ke jaku pengindustrian untuk keselamatan makanan dan komuniti Mampan SAF 2023 diisi ngau bermacam aktiviti ngau orang mandang ari bermacam sektor bertanam bertopik, agensi orang dagang, korporat ngau pribet yang kaum pemain antarabangsa itu. Aram sama meda berita di baik pemberita Unit Komunikasi Awam Sarawak Ukas Firdaus Baterang di dataran perayaan Stadium Negeri Petrajaya Kuching. Assalamualaikum dan salam Sarawak Maju Makmur. Saya Firdaus Matrang yang kini berada di dataran perayaan Stadium Petrajaya Kuching di mana penganjuran Sarawak Agrofest SAF 2023 ini berjaya meraih perhatian daripada pengunjung-pengunjung di sekitar Kuching dan ia dia bermula pada 22 September sehingga 1 Oktober yang juga telah dirasmikan oleh Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg pada Jumaat. Seperti yang saya lihat, lebih kurang 200 peserta pameran daripada pelbagai sektor pertanian, agensi, usahawan korporat dan swasta termasuk pemain antarabangsa di sini dengan tema perindustrian untuk keselamatan makanan dan komoditi mampan. Ia adalah bagi menggalakkan secara aktif pertanian dan industri asas tani dengan mempamerkan pelbagai komponen industri yang berkembang pesat ini. Sarawak Agrofest 2023 akan mengintegrasikan persidangan pameran, jualan, promosi pelaburan, promosi makanan dan elemen pertandingan dalam satu festival pertanian yang besar. Melalui pelbagai bahagian, SAF 2023 juga akan memberi peluang kepada pihak berkepentingan dalam sektor pertanian untuk membina rangkaian kerjasama perniagaan dan meningkatkan bekalan pertanian dan rantaian nilai. Di dalam festival ini akan diadakan perbentangan produk pelancaran produk, promosi agro produk, demonstrasi, pertandingan dan anugerah peladang 2023. Dalam pada itu, kami turut sempat menemu bual beberapa peserta dan pengunjung yang hadir dalam pameran tersebut untuk mendapatkan respon penganjuran yang diadakan. Memang dapat mempromosikan memang produk kepada orang luar lagi lah, pasal selainnya dia memang dapat meningkatkan memang pun sale semua lah. So, pasal orang pun dapat kenal memang pun produk macam tu, memang beri tester untuk setiap produk lah. Saya harap program macam tu boleh diadakan selalu lah untuk meningkatkan dan mempromosikan lebih banyak lagi produk untuk usahawan yang lain. Terima kasih memang untuk ucapkan kepada geng-geng agensi kerajaan semua sebab menganjurkan benda macam tu untuk lebih memperkenalkan lain-lain usahawan untuk mau berkawan semua untuk marketing si daya. Ha. Juga. So sini ada juga kopi, itu kopi Bulapong. So dengan adanya apa tu Agrofest ini dapat membantu penduduk tempatan dengan menerima segala jualan yang penduduk tempatan berilah. Okay, so kopi tu is daripada Sarawak. So kami collect pada seluruh Sarawak. And then gulapong yang kami guna pun juga dari Sarawak lah. Ya. So semuanya memang produk daripada lokal tempatan. Okay, so pada harapan yang saya mahulah agar kerajaan dapat memperbanyakkan event yang bagus seperti ini kerana ia sangat membantu golongan tempatan ataupun internasional untuk apa tu bersama-sama maju bersama lah. Dapat memperkenalkan kami pun brand like Kenyalang brand, local brand and Sarawak brand also, and dapat memperkenalkan kami orang pun mesin mini granulator ya, macam 100% serupa dengan sebiji di kilang di Bintulu juga kepada orang ramai yang untuk pengunjung yang datang ke Agrofest 2023 tu lah. Untuk program tu memang boleh terbit untuk memperkenalkan lebih lanjut kepada tidak petani, kepada orang awam yang datang mengunjungi pameran Agrofest di Petrajaya Kuching tu. Ya, bagus untuk setidaknya lebih mengenali dekat dengan apa yang dijual oleh orang. Kami datang situ untuk cuba belajar ilmu pasal pertanian dan cara peternakan lah. Memang amat untung kami dari penduduk sini Kuching untuk datang untuk ramai-ramai mengunjung di sini. Macam-macam produk dan apa-apa ilmu yang kami belajar dari semua peniaga-peniaga lah yang kami tanya soalan untuk saya yang ada kampung di Bau. Jadi saya berharap akan kongsikan ilmu ni kepada saya punya uncle, saya punya orang tua juga. Harap mungkin setiap tahun akan anjurkan expo ni lah supaya untuk anak-anak sekolah ataupun anak-anak yang berminat nak buat pertanian sebagai bisnes, sebagai untung sendirilah. Baiklah, mungkin ini saja yang dapat saya kongsikan bersama dengan juru video Fatin Syairah Rosdi yang kini berada di dataran perayaan Stadium Negeri Petrajaya Kuching untuk Buletin UKAS. Nak kata dulu Buletin UKAS lemai tu gulai ngau aku Debbie. Berita kesili agi tahu daripada dengan semua laman media UKAS nyengkau mbak portal ukas.sarawak.gov.my ngau UKAS channel di YouTube. Sebelum ujung ke Buletin UKAS, arang sama menak pejalai pengawal konvensyen khas Parti PBB 2023 di Dewan Sato, Bangunan Hikmah Exchange Kuching, Kena Arinam. UKAS hashtag saluran informasi rakyat. Sama kita. Asa.